Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sahur yang kelima. Mari kita makan mi sagu kuah udang. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina azabannar. Walhamdulillahirabbil alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Ini dia ada kangkung. Ada asap lagi. Bismillah. Memang sedap. Sedap Ada kangkung. Ada sawi. Cabai. Cabai ni memang sedap. Kuah dia memang sedap. Nyam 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 nyam. Cabai dia. Memang sedap. Mi sagu kuah udang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.